Keychron K3 y K3 Ultra lanza sus teclados Low Profile. Keychron anunció el futuro lanzamiento de su familia de teclados K3, hablamos del K3 y K3 Ultra. Ambos teclados llegan con un diseño Low Profile y un formato de 75%. De esta forma, ambos teclados están diseñados con la portabilidad en mente, junto a un diseño sobrio con estética premium. La única diferencia entre ambos teclados, más allá del precio, son el tipo de switches o interruptores utilizados. Como características en común, ambos presentan un layout al 75%, junto a un sistema de triple conectividad. Esta pasa por una conexión USB-C y la conectividad inalámbrica por medio del Bluetooth o de baja latencia con un dongle a 2,4 GHz. No podía faltar tampoco un sistema de iluminación LED RGB por tecla. Especificaciones del teclado Keychron K3 Ultra. Vamos a hablar primero del modelo más premium, el Keychron K3 Ultra. Este recurre a unos switches mecánicos Low Profile firmados por Milk POM, los cuales se pueden escoger en una variante lineal, táctil o táctil marcada. El mayor de los reclamos es poder alcanzar una tasa de sondeo de hasta 8000 MHz, lo que nos da un tiempo de respuesta de apenas 0,125 milisegundos. Cuenta con un firmware ZMK, y su batería integrada es capaz de ofrecer hasta 550 horas de autonomía en 2,4 GHz sin iluminación RGB, lo que no está nada mal. Si buscas aún más autonomía, basta con reducir el polling rate e incluso recurrir a la conectividad Bluetooth, que es más eficiente. Al igual que el otro modelo, a nivel de software o ecosistema, puedes recurrir al Keychron Launch vía web. Esto implica poder configurar cualquier aspecto del teclado sin instalar software en tu ordenador. Desde una simple página web podrás hacer cualquier ajuste. Estas son las especificaciones conocidas del Keychron K3 Ultra. Y ahora conozcamos a su hermano pequeño. Junto al modelo Ultra está el Keychron K3e. Esta versión recurre a los sensores Hall y switches magnéticos. Estos interruptores dejan de depender del contacto mecánico y pasa a medirse por distancia. Esto permite poder ajustar el punto de actuación, reactivación rápida y ofrecer una entrada analógica para usos más tipo mando. Es decir, que cada tecla tiene un recorrido, por lo que podrás controlar tanto la velocidad de aceleración como de giro de forma gradual, por lo que cambia completamente la experiencia de juego con un teclado de este tipo. Keychron lo vende como un teclado de control y precisión, donde cada tecla puede comportarse con más matices que un simple encender y apagar. Los pulsadores utilizados son unos Keychron Ultra Fast Lime Low Profile Magnetic y no se menciona para nada el polling rate a 8000 Hz, por lo que este modelo estaría limitado a 1000 Hz. Tanto el Keychron K3 Ultra como el K3 se llegan en dos colores, blanco y negro con un toque de madera. Ambos teclados son compatibles tanto con equipos Windows como Mac. A nivel estético ambos son idénticos, salvo porque el modelo Ultra cambia el color de la tecla de escape y Enter. Ambos teclados saldrán a la venta el 12 de febrero, pero si quieres conocer el precio, tendrás que visitar su web dicho día. Y es que por ahora únicamente se permite pagar $3 para reservar el teclado. Bastante llamativo eso de pagar una reserva por algo que aún no sabes lo que costará. Saludos.